Takok nang tini je media rok no ringmani tam gino nang media no ringna nangka sagar nini soi kubui pati mungtamo Ang hingkangkai no dingmani karon hingkangkai je srangsati o ang virus kaimani ani je songchani bepate ang virus kaimani amo kubui erengya aboni bagai ang virus kai dikha hingkangkai o virus kainani sikango no borak ano khobor khai kapia khobor khai mani hingkangkai 22 tarik ni dino 4 ta ni samoyo ano khobor khai ka tia bada oji doi borok camera khai phunuk jaka camera khai phunuk jamani bisingo khoroksa borok ano khobor khai ka nini nihino khna tui tongo nung virus ta khai din chaka borok virus ta khai din samon pore hingkangka ang sahoka khna phungono khai din hingkai ang sahori nai hingkai au norok virus ta khai kuti chung khna phung aikino nini nihino tui tongo hin chaka borok je o sahanai rok ni o regoting no totong rekiting tongo Chakiri nahan chakiri maya chairman no tabu ko chakiri bi maya hinda dukon nangjak na ni ro be kang le man dukon nangjak no abo thadi ang khai tabuk khai chakiri ni kunu posno ya ang ani bihi bai makak lai mase ang awase dukhunango tar mane tom ni khai bo otin chawa ani bihi phia chairman thar po phia mo chairman anole ani bai changle anole saya do ani bihi no se bo sahar po nung asa khanya ni asunu musunga hincha po khai i hincha kapo an bihi gai nung ano sagma rinai hincha kapo bo First no o asa dinan hi gosipuru no bo chairman no tini kok sahaka afur rogo ka bo an bihik ano kok sarai chau ni bi ro no kawo ko no ko khuna yala na ang khnaya an bihik chi chau o kok rok phia ang chairman no an bai chang kok saka anu saka hina ang saimi adu an bihik chi chau yang khana di no ko di chairman ni adhikariya guri ka sab khatangkar ga pera amach mi ya bai ang non chaya da hello ha tam như bữa hay bữa thay trong này trong này này chả bữa ní trong nó có trong xung này cha ní trong nó trong xung này trong đó em mà terus tetap khai trong đi ai được con nó nung kena đi chúng ta đi thana chúng ta đi nước nhiều apa bahar jadi abang ke kaca apa tiwon nang le chang kan nó có bị hành gì nên nó bên ini ni dari ban nó nung nang go bukan nó tu nung le bahai tu trong mấy bà bố masa cái để khai nó trong đi nung thôi bahan ya nung thawang tu tam ka khani ang tu nó trong cái gì cha nó ni ni mai nung trong ni ở cái cara bo apa ni kamai 아무나 사다 아무나 사고 능바하게 가 코락사 능또 파트라 사가 또무 사가 앙마 사하가 힌차고 나지 능것도 사만 바시 안 비ሄ 부터 인기 탕가 나지 비야 볼라 고부자 응나니 니완 속의 사하가 비야 안 비힐레 자꾸 부녀 어버 하잉거냐 탕가 yang kana di mana kana nong ni dapat tadi yang beri rok kana ni nak tanya ni rok no tu kita apa kita dah kana tanya ni ni tu sang le tamu mun jam ya bo ma sanai ya sa yang kana di nung je mo di khayo nung je ni je ba yung ma ni ang me je ba pok kata nung kana no ko bok tanya ko nung thabi to ni ga di ni nung te sa bono amerika me je no sai di do regoting no totong rekiting tongo tongo okay hingkai borok phung aye ang kol khai ka narok phata phai ka ang borok sawo gari wo kasalai tongka ani buri phata phai ka ang gari wo kasajak ni ani buri nyo gari kasajak ni borok chaka samne pore hingka ano uttor mohran pura ani elkara phai chukai pura borok ano kol khai ka kol khai pura hingka chila khayo ta laso ka ano kol khai pura borok ano sangka chila san nong nong borok hinchka pan bari wan jaka pan bari ge habi phai di hinchka ang borok no pan bari ge habi phai di samne pore hingka ang boron saka chinnon ke krite ba bo simon bla bo tongoi thangjak ne ang bono kok saka abo bo apol sawo tai kaisa gari bo hini sew ma pia ba borong malai ang ge tongan hinai ang khoroksa buni bai thangai kasawai thangai uttor moharan wo thang malai kya uttor moharan thang malai yoi sinarani borok bai kok salai akowai khoroksa jagawa ang phaika
Paiman pore hingkang kai chini da ojit virus khai dikha video virus khai di mani pore hingkang kai no borok nuk laika epre khai tiri laika kap laika borok borok ano akuru saka nung mono tane didi hingkang kai hindi ojit nor thanai hine ano jabardast khai tupika jabardast khai paiman pore ang da ojit dai malai pika epre da ojit kem tiasa kembo kam nangu hine thangai pika kam nangu thangoi pore khai da ojino di free thanglai yoi legislation no thangka angkai ano vice chairman ni bihik ani nana nokolayo tai bini busla tong ano dumki dikha nung mo haike sadi hine dumki dewe ano khanani tai bunani tongnani hine borok ano dumki dikha mobile cheka tai ano dumki bo dikha epre ka on hoite bobai da oji blai malai angai thangmani pore hingka ka uttor mohani puro thangai ano dumki ro dikha borok ano singka vice chairman ni bihik ani nana no borok singka ano tom hinoi nung chairman no ni saka kajeta nuka ne ano borok apro okok saka ang apro borok no saka ang kajale nukya ya ani bihik kok samo baise ang sabu nini bihik tam ni sa ani bihik hingka kai phatarot langai ano sawo nung kepono tasadi ang nono borinai hini sabu tiapa ani bihik na ang hoti kontrabo langti bumaka oti ganggai epre ka ano oti ro kok saka no tabung khai telangnai tai bunai tongnai hinai saka tabung no ponchato telangai buhanago ponchato telangai kunai no bunai tongnai hinai borok saka da bagai na ang kiruwe ang bujani kiruwe ang daoji sangsatiwa ang o je kok samani amona ang tatal masram ka tiapa amo tatal ya kubui kok se ang masabu jeta nang serang satio je ojit debor monogo je nang thangai kok samani abo jat nini je gothi tungmani je bastop kubi kono nung to thangsayo na ja kubui kong na sabu paithago tabuk je ojit debor mano tatal snambo bo kok sungpini ki tatal sareo haiki himani able o je kok sil jahonai rok je nini bihik chongrok abo busjoti kubui amo erengsi borok khayo phia je da ojino hamia sanai tai nai tongnai taku buksuna ang koinai amo ubunyo da ojini ore je ang khaimani amo tatalja je yango sahanai rok ani logi chong tai ani bukar tai vice chairman tai bihik chong rok je nai tongnai rok amo da ojini ore je sarmani amo kubuse amo borok samakai erengsi phia ang ja chayunanu gai tai aboni poreo je uttor moharani puro je nang koksil saka je abo tatal nai ga apo o je tatal ni sapuro je nono tam ni borok saka ba tam ni tatal sade ni saka borok hingkang kai ano sawo nono ni hibai tindin bising midiri nai nung chairman no kaham kai sate ni borok saka borok atin sawoi ano tai tumung saya hingkai nono tapuno khawi telangnai ni borok kok saka afro mane hinota gang abono kiruwe ang daojin amono tatal sambi marika dai se social media o ngai tabukle soi abo kubui tamo nang nini bihik no nahar pinai na kiba nin bihik kaglais nai ang hingkang kai ang lukurong no koyo phiaba ani bihni kok ka ang mane okok sawo phia ang chairman no bunuja phiaba ang ani logi sona ang nango ani basa btei birman nangai songman bate ngai nongni je kasaka nang kosama nang hini amo hairo kaisa kok tuma kamani abo tamo kok amo hingkang kai khorosra mane chung chairman jungni orni nokori phayu o dino hingkang kai shonibar sa o dino hingkang kai chung chairman ni nogo thangai buri chairman nogo thangai bo chairman no kol khai ka vice chairman no kol khai ka chungna chakang kai nung boro hin chungbo chungno kai ang saka komala bagano hinai komala bagano hin saman pore tom khai tong hin saka kang chini nongni no yapade dika yaba boro tom kok salaka ang sawi maya bisikai chairman jungni nongni nokori phaimani pore kai bini nok parangai get phara nokol kang khai na ani buri bono kol khai ka kol khaimani bisingo bo sahaka nung tom khai tong ni ani buri singaka kunu khaya nini buri nogoda kai ya bo nogoda nogoya da hincha chaimia ya ani buri nini buri nogoda himakai ang khana wonyo tong o chalane je vice chairman kok nong kai nang khana hoya
phun lawo de jagi ni bagai taisi nang tok phun jabo ko gan buri kok sama kai ang nawi ni tong kai an buri sawo no ko ya ko ni sawan kai apela kai bo ati ni thangman pore kai no ganas thang so kai nang tongai miya phaya nang bai ka bagai tunani ni saw an buri abo sahara apuro jwa ke kai ni saw ni saw apela kai sab ko bagai tunani hin sab ko bagai tunani hin sa an buri atin sahara chairman ba chairman ta gan buri no ga habai mane fultala nok tangja tonga ani yong ni no el khai tangja tonga apre doga nok bising habai thang pore an buri rok ja ana sigen dongo gangka apuro gangkai chairman no an buri kok chaka mane darak sidak phun tuida ang betongo phun tuya aw ka phun bai kok saya mane chairman bai gana bai chairman gana ni bihi ada ke kok salai phun bai mane angkai bokai rok jak angkai tuya apre yong mas popor tongo bo kana un tongo ani kana un bo phun si mana asa sampai ru buta kai ani buri singka bono nung ano ose horin ta khaji ni saka abale ang tatal sei gang kai nung kusada nai kosom da nai kufuda nai nung tomo nai sade ano tak buka khulu suki kok sade ne ani saka gai apul sa tom nei ang kasa bonaya kosom bonaya kufu bonaya amo sinayo nei sahar nei ani buri ano saka fiaba amo simung buya ani buri amo log logino bo sahaka nona ang usngan di makai nang ya ko dah ni tam no ri abo tomono di ab khai semia bo pia an buri saka nona ang usngan go di mani ya ko dah ni singu dai pia ba bo ngkha da hin saka ya da hin saka ang am khai semia pia ba an buri singu kai ang khana wi tongo ya aboni baganya ani songsaro walai kai jang ni thangka nang kai je abuni yagulo je nini bihik je asa rinani asa rina ka mo hai tongo je kok kama abula bu bahai an buri asa manani mane ani buri no asa manani ni samani kai jung doctor number de wi dikadu ba diman pore hingka kanya bo doctor ro bai kok salai kan chau dai bo sahar mani hingka kai chungo bo dinang ka apale pok thangka ang bu phon tolo no do sa bohon tolai amo khang ka kai panchayat secretary phai ni je chuna first kai saka first panchayat secretary phai ni chuna samani panchayat secretary phai mang ek sapta motong khana man pore hanga ka panchayat secretary phai dika apre kai chuna kol khaina haka chuna kol khaina hare panchayat secretary phai chung phai ne soing ya ni saka soing ya ni saman pore hanga kai noga thangai ang mairum da tom soro bo desone amko pogi thangka tabo chung bang tola bathak tongfur kai ani burino bokol khai ang bai chung tongo ang login tongo ang an bihi kai kya eba kai buye elka chukti ku phanoga elka chukti chung nei mana ang an bihi kai kya kang makai ai pana ang khana jaya an bihi khana ngete kai sakok je nini bihing no nang je totra rago nini bihini achol bai khasiwoi bthari klang thani koto sari klang nani gai lama gana gai lata sasui thang marok o je chairman no jagani kok banglai thang bai chairman no jagani kok banglai thamani abule bo bahai amo ka kubuya amo erangsi bo nini bihik je samani erangsi silchau amo hingkai erangsi jamani ang sabi mano ang 2018 bo BJP bai IPFT jut ungai ani kaisa gotona choliwi thangjak tongo apuro ang samai tangai yakajak tongo ani bihik tei ani busana ang pulang ya hne fiaba ani bihino ang odino bo buyale hmia ang khnai romui bathagai tongai khnai rombai ang sotonka tei chopasok abule ang isoni asibate ang kaitoni samung tang tongo ang taplo thia amo chuk jote ang taplo sakai ang hamui mangala ang atile makhika bekhnai ramboi siming dagari kra kisa ngai tongai ang bekhnai rombai sotonai dagari telangka ga abun yagulo je nini cycle bufabo nongni nokon thangjak ngai nini bufani ongkologo je nini bihi khari matongo nang rowa tijak yago da tijak yago tana nayo ngai nini bukrang ko nini babani ongkologo sinang khari matongo nini bihi khari matongo samani nini bihi able bobo hai amo bo ani babu tongo logiwo na ang chukiwo rokhoi tongo efra an babu
basa wi tonga ani baka je basa tonga ani bukan je khai doglam kinar basa tong pia ani bihik tuki an babu no okolo no achu ke tong মানে pia কোনো ba ang dabotia kono tia ang rokoi si tong ojorabo nge tabuk nini bihino nung sana musuman tamo hai je waire wai nini bagai hamya amo hai ke mang bo je koksil chawoi je social media waire wai bo nukjak tongmani je sai tongmani nang bo hairong matong amo hingkai ang hamjakliya tar mane bono ang sahana musungo tai nai tongnai rong musungo naidi bo ek baya dui baya mia bo virus khayo tai tinu virus khayi tongo bo suru o chairman ni nogono vice chairman ni nogono thangthangai virus khailai tongo boro nge nang tam sana musung bini nogo boto tongo ba boi nogo thangmano bo tini bachire me nogo bo bini bagi siknor kok bangla yo ngai bachire bagi kok bangla bini nogo thangai tini amo hai ke kok sai tongo nrole bo hai wansu amona ang lukurong no khachana musungo nai naidi norok je nai tongnai dokhani borok tai hani bagai samung tang tongnai rok no ang jotono koinai tomni hingka khai ang je jaga bo obahai ke kok sawoi ano chini nukungo kaklai tongmani jarabo o jaga no thangai tai bo video tai tisawoi viral khai tongo nai naidi norok takok tai bo kusondo amo erengda angkhana kubuja angkhana norok wansugoi nai pia bo basi o nukung kaija kereng mani jagabo pia bo o nukungo no thangai obhai khai video rok tisai tai viral khai tong nini bihini mung tamo an binu bung rehini deborma nini mung hangkai an bung poli deborma nini bihini para hangkai sikare bari nini khai ani uttar moharanpur biharok samakai puntu ke ani pia ano sakoka tamni sa au bai mat saka angkok nsau sabai acian men bangta bachire men bai bacian men bai nano bo sarka ano mo sakoka abu ni borok ni pun bai kon masake ano tamo ne kok ma sakani sa tamo kongno sakani sa itu ni sapu kesak da nai kosong nai ni sumpu a mana biharoka nggak pakai acian mungkin sapu ang kesak nai ya kosong nai ya ang non senang ni sapu nggak nyorok ke ati ni sapu jaka kayak ini sau borok nin buajek buaje ngkolok ka abo no agin dino ba balo bas kai tongo nok ta tam kendo bonang dus pa ya an buhay jang ku di horo di dia chere nyo phone ang bo si kok sana ni an buhay yang hinda agin dino ro balo bas kai tongo chalai tong layo ta ta mating nana bo samang ni mo to tong ba kya ta si tang na ni ta tu nyan tora nok ta mating lai tola nang hiok kata ngan buhay jang dus sai bono dus khaya bono ku nang dus khaya ta hepono bo ta ta sa mili tona nang kisa buka khalayo nge tabung nini bu phayung ni bihik nini buajek je bare bare amo hai ke je bachim no phayu je video viral khai to mane waire wai amo tuitam sanai abo saya abo sama hanya matung ba saya abo bunyung ya da ba lukun borong nu ya da nuk na bole la cia da boro oba hege phunung na ne ni sakba kan ba sawo bo la ci manchu na pani mai ya jibon khono la ci mu tho ki sa boro amang ko nyu sungu la ci ja ba tho nge chere agin dino yakun yakrak yakaham yakun kaham kan ganang ceng ganang malang kana bla bu sai no tabu yakun yang maya kang maya puro pan kri ka puro kai no roi oba heke neklis thena ya haja no na yo borong asu nge je bo waire wai bachir men no phai je bo video ti sai to mane je bachir men bachi kok bangla yo hangkai binoro waire wai phaiman lo tei neng tam sana musunin bai jingno abo saya borong aro se bu sai rok bai bu sai bai bihik bai ab salai bure se tong lai ta tong ta lai tong sai mi du ta bor aba si tali se kong bang lai man bor tan aro phai musu bor ata phai musu ab buma song bahir hono musu kono ajaga buma song phurna ring eta bor no bai ke aro thang ta thang de noro orang ta hang se noro gulmang layo foto layo bor hina na eta bor phurna ne bu sa jung no phurna nang jago bor ta lo phurnya ba ta bo kendo ban bu phai mai ta ka tuang so agi ka ham ko dong tang thang wan bu phai no yak ganang yakum ganang yak te kerak han ganang kan tong thong bo an bu phai tang nan hingkai agin tal ken tal fer khoto borong thang jan munai ba yakum ba yo bisma ba yo khundo na thong khawo agi kha khaba ka hanu malang na bla amokol ba chnogo suang nongo tas thongo boro ai ati ni sao kendo bo chin el kan borong sungna de bo suang da nung ang bu sa sigla ta bo kole so kai thong ka ang le nuya ko bo suang ngai
हमनाय बुंबाय वालायनाय बुंबाय चलांनाय आं नुया फुंकेनोबा बरखाया कक बानोगो जो आं नंगौ सावो नंगौ वालायो हनै साव Engkai tabuk je o je video no je borok waire wai khai tomani engkai tab abono tui norok tabuk le tamo sasenai je lukurok no bobono kok no kubui hini norok srai khai sasenai lukurok no bobono tui norok srai khai jani ba o serang satio thang kubui kok samani abono ba soy serang serang satiwo thangge kok samane an bukhinte je kok sai mane abo joto soy abo tata ya abo ঠিক hini songde engkai je tabuk nin boi je sungja saitama engkai abo to tatal mitha kok mitha kok nin mung bo kai an mung kon ta engkai sagatam samusong abo yani chairman ju ko bo chairman bihi bo sai kalang thango nako ni monai bai ai burino sung des kan thepai dinai kendo tabo thebo mung kore kol khai holiya boro yang ko phai je nin manano hungki dung kori ungkol nung to tong tongu tam hin hungki dung kirila jelo dana no tai jelo danai rombui dinai bunai tongnai hindi nok tini bishon mat mathanai sikat badige thangka bunani boro bai kono sawo busla mangni da tong masa tong busla dol thui phai pu an busla dol thui phai an busla dol thui phai ani sai tong apuro ngala tabro dela sina hai pano sijang boro kiri jak lai kata kiri jakai mane onyama gosi kata apuro kan ya ungyano no ungu hini ya no ungu ma gosi kata mane saya ma gosi kata bo yang kai ungjak no ungjang no ঠিক kan ya je serang sati basa kok samane abjo ton ঠিক